Horas Halak Batak. Kembali lagi kita di channel Budaya Batak Milenial yang selalu berusaha memberikan materi-materi sederhana bagi pemula. Kali ini saya akan mengangkat bagaimana madok kata dari dongan sahuta pada acara meninggal, pesta meninggal. Jadi datang dongan sahuta memberikan sepatah dua kata pada acara meninggal. Begini katanya. Punguan namar habot niroha ison rodo hami dongan sahutamuna napatuduhon nadohot dohami mar habot niroha ima dinong jumulu dilap tuata na tua tuata na tahalongyon sian tonga-tongan keluarga sian tonga-tongan ni parsahuta punguan namar habot niroha molo sian pardagingon nang sobotca rohamuna di peninggal nunda tua-tua na tahalong alai kotong do tiuputta porseo tututu kita tutuhan lan inna dita isolma tuata pasapto omma ari naninggal tiki nina tututon sai pasidung ararina di porti kami sendongan sahuta ro manugar-nugari hamu sekeluarga asahot hapersemuna martangiang maredehamu manjano pangurupion satuani asa dipaninggalun ni na tua-tua na taholongyo ro akka silas niroha di keluarga muna to ketiki nanro pungan namar habut niroha dison jongjong hami dongan sahutamuna omma lakkanan omma tangyang nami sendongan sahutamuna asatum anggiat tujulan ni aryo di peninggalun ni na tua-tua na taholongyon di loma di hamu hahi pasong molo adong dope poparni na tutun na sadako rokapna tibuma dapur rokapna molo adong dope popar na tutun na di bagasan parsahito hatok madutu di jama Tuhan pamatang na asepas pak kilalan diakka pinopar na namar sekolah di pasat perbisuhon diakka pinopar na akan yang muli pekerjaan tibuma di pasahan ima tangyang nami ima ililek nami di palatikon asa di pasat tuhani tuhamu to katiki nalengro asa kusur-suri ma songon narikon ni puta si jo asa bagot na manulung ma tu pilu-pilu nama rajar salpuma dihamu nalung tuzulan naro seroma akka dirpoki malbal pasaroma tu dihamu poparni na tutun mangalaka satu sima dapotan parsebian saat ni solo saat mah tukut nunga hupasatan hal tugar-tugar hatatanya tuhamu dapat tikyon di pasatot tamayang horas jadi itulah sedikit kata yang bisa saya sampaikan kata sederhana yang bisa diberikan teman serta pada saat acara silakan diterapkan silakan dicatat silakan diterapkan dan pelan-pelan selalu diulang-ulang saya yakin dengan pengulangan yang berulang-ulang teman-teman akan bisa menerapkan itulah yang saya sampaikan horas Halak Batak. Inilah lokasi di Samosir yang lagi ngetren sekarang namanya Sibeabea. Kita lagi di Sibeabea, destinasi wisata yang luar biasa yang lagi didengung-dengungkan di Sumatera Utara. Silakan berkunjung di Sibeabea, Kabupaten Samosir. Terima kasih.